nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchirigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi mbona mbota hapa nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Ekionga chinsa ibere litukeliga lya Jumatatu nekero togochaka masemo donsia soru mwancho muligeria ogetem television togotebenga ekionge kigani gakorete masemo
na Getembe digital app kogenda ase Google Play Store origie digital app ya Getembe no nyar kanyore merobiri ito masemo buna kiriri muri gokorekana tanta no bondo bonse futa merobiri onsi pi igeroro asingen chao unawatabanga Getembe FM na bayo Getembe Television unapata moja kwa moja na karato kuchaka na karunta itu kubolia nga ine ayanko nga ine to mandas sawantu bande mwatebeti nga moyo gwa mandas inchunko gora mandas inchunko gorere chai ugatuka ule buo na gateba nga ase itkoria rero kuko manyinde abantu na bagwakanerwa ento gekurunga chombe yani dawari ase Kenya morero gose Kenya ndambariri ntaito gatebe nga ase ense ya gusi montoyomo abakonyora akanira ngombe yamo gose chimbori bere ose oyo akanere chombe chinyinge na 24 sikobo sokoro chetu na wote ngamba akanete ange chombe 24 gosisa lakini igwa kurwa ase ense ya Bolivia ense ya Bolivia omo sacho yomo okurukunga Don Simon Iturbe nigo enyeruka yaye ya akanere tuye kurukunga Elena Padno akanere tuye chim billion igwa tari chi million chi billion emerongo etano nebere neisano neisatu chi million chi minye na merongo ebere. What did you say mkate? 78 billion 420 million. Oyo no musbati wakano chiba si chichons. No gatebanga enseme. Na harekoro senseri ya Rajasthan. Aina sense ya India asa omo sacho yomo ko kurunga Santosh. Awakana wose awakana chi million chi million merongo ebere na isatu. Lakini ye chitali chiro chichi nyinge asense ya Iraq. Iwa ense Iraq. Ekarugwa kana dawari, wasikarugwa kana chiombe, egugwa kana musubati olia, uchikunywamo. Sacho ya mukuru asense meyo, egagwa kana chibas chikurukwanga, wasi chiombe chikurukwanga, chi million. Uwet wakana chi million. Chi misatu. Na meronge tano ne tatu. Na isano na isatu. 388 million. Chiribu chimibere na ikomi na ibere. Mukate bana ando au jasa nejibas. Ango ate kurugabo. Kulende na watebe nga ase ense ya South Sudan nigo omonto sumuswati ekarabu ate mbwengia. Igo agwakanirwa chiombe chimisano na meronge tano chimisano na meronge tano ni tatu chimisano na paka chimisano nemo tari abyuka kwa gwale gari kwa gwale bintu binde kuchigabo asinge nchunga eindawari umuntu wakanerwa chomba chinkapi asense ya South Sudan somusbate wakanu chomba chinkapi gagwakanura chomba emia mukata emia na chio agwakanu kurugabo tumaiti yanyu atorakana chombe renga webangete guchigwakanira umurugio ose ekenyoro irenga chigo chichiakana babera bandu bakaraga osine gosori no gatebe nga yunkyanda ikomine karto chaka amonae ase ekyonga chinsaibere kuruga Getembe Television no basaki baito ni go batu ariganeri ayare amaya na reto batatu chaka aya na to kwariganeri ase kyonga chinsaibere oyomo okurukwa Joel Onkoba ole ange miaka 40 gutokire gengentete omubere bw'umusacha bw'emyaka 40 gutuka gusunguna ine gakwete asomote bwa avocado nyamwarense mo ya Kiumbu Getembe fraternity ngo bakiranga mbuya mono ase oko enlighten abantu na kurete binde bibinda asobora bw'ibinde bitamanyekaniti chiamatego etane 30 nigo chiabere chikonyora obokonyi bwa bene magaye getaseni gya Getembe go umurekera emechando babere bagwetera tabashinda nyinyi niombe mazuri tuende pamoja na nyinyi ekiombe ky'abawakilishi ky'abasubati kurachi county ao nigo bagendereire kugikeria ebikorwa b'ikisegi kya nyumba ase county ya Nyamira.
Muberebo musacho yomo ni golit kodiarero toka wesungeta somotebo ya bakado asensemo ya nyamwale yere ime ya Kiumbu lit kodiarero no musakito atorgani roboti riga. Asamalia tanguru kwa James Momani Genomo Senior Assistant Chief wa Nyamwale Sub-Location. Semambi ya lero nanyo report kurwa se oyomo wa batureti una omumro yomo okurukwa Joeli Onkoba ole ange miaka 40 otokire kengentete namnyoka bakorro anyora abantu bachirorro ya ruwa sub-location ya Nyamwale uitire sub-location ya Kirira ono na mabira manene sana tegete gotebya abantu baituna ine ngore nene aindi bono ngusaba abana baito abantu baminto akale obwato mochando tigakujukiria enkoro kwana sanga n'abantu onye kubwato mochando uranya gokonywa okonywe ekera bono okure otigira abana no mukungu anda abantu barabake mono iyi ere challenge as a society aki abantu baminto umuntu ataleita tigagenda na kanisa saberu agenda na asumugambi asange nere abokonyora okonyekire ebikora byokunereriwa nabego chisegi cha nyumba nabyo ebiria bikogera amagendro agenda gutigara maga kudia lero ni gobo kilishi baba swati Asuchi County ao laika asensemo ya Nyamira abwase bagikeriege kori kyumno musakitu fat gad gisemba agutumanya ebikorwa byokunereriwa kwa bwene w'abasubati nabo igo kisegi cyegenga ningana ya egwari bagarinene amona babwakirishi babanyina kurase county ao ekero yetaro yabo rero imeye county ya Nyamira ekero basingirira obuyabo bwanjani anene ase chiamate kwa sababu walikuwa wana force asike bwana yake amfanyie kimila. Wageni wetu walisikia na wakasema lazima tuende hapo kwako tusikie watu wanataka namna gani. Hiyo ni gender based violence. Na kwa kweli hapa kwetu Kisii, hapa kwetu Nyamira, ambao wa Kisii ambao tunawapenda, jameni, kwa nini wanawake wanauawa hapa? Naomba mkomeshe. Gaki. Kuna kitu ingine inafanyika. Ati mkikosana mtu anachukua watoto anaua. Wewe hata kwa Mungu huwezi fika. Tafadhali ikiwa umechoka na hata hao watoto, badala ya kuwaua, tafadhali wapelekee polisi. Ama serikali itawachukua na itawalea. Tafadhali. aiga bagikerie bororo ogoitwa kwa bantu anene kura sorogonko oroiga rwagusi sisi akina mama wanachapwa kama kwangu kule Kisii South Mogirango. Mama amepigwa kichwa na visu ako hospitali anapona. Juzi mtoto wa Multimedia University akauawa akawekwa kwa tank na mvulana. Alafu watoto pia wanarepiwa. Wazee, hii macho mzuri Mungu amewapea. Tuangalie na mtupende lakini msituchape. Unaua. Unafikiri utakuwa very happy, the whole family will be cast. Unaleta shida kwa boma yako. Do not beat a girl, do not beat a boy. Do not hurt your mother, do not harm your father, your uncle, your grandfather, your grandmother, old people living with disability. Kukwana kurase skuru ya sekondari ya Matutu PG ime ye wodi ya gesima ebunge ya Kitutu Masaba nigo basemiri omugusi una ekero arorire oyu bamenyete nerekare nebimanyirerio byo gukora inganembe nerebuya bariye cinjira na gukwanirana na onye kingwana ecu cyabo tikiri koleta obotwereru ryorio nerebuya kweyatanana n'omuntu oyo. Mimi nakuambia wewe mama uko hapo,
Ukiona hiyo mapenzi imeisha, huyu bwana hakupendi kabisa, tafadhali chukua miguu, toka uende. Kwa sababu ya watoto wako, usigojee kuuawa. Na sio wamama tu wanauawa, hata wababa kuna wale wanachapwa, si ndio? Ukiona huyu mama atakudunga wewe kisu ama atafanya hiyo maneno ingine, tafadhali toka uende. Ndio uende na mizigo yako yote ile ulipewa na Mungu akikuumba. Ensemo yende ni wabasemiri abantu kwerikia asomoroberio bobobwenia usha eki batogirie omoroberio oyoiga na kukwanira obuyaburia obwate anene ase omuntu. Ninaona akina mama wako hapa, wazee wetu na watoto. Kuna kitu inaitwa cha. Na wakati cha inasaidia katika hospitali kulipia bili wakati tuko wagonjwa. Program hiyo wakati nilikuja ilikuwa siasa mingi, lakini leo tumepata witnesses wengi sana, hata makanisa, hata maaskofu wale walikuwa wamepiga hapo mbele. Leo hii kila mtu Kenya mzima anasimama kusema kwamba cha inafanya kazi. Hingo reporter Gatembe kurase skuru eyiga ya matutu eyo egotoka imeye wodi ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. Jeffat Kad Kisemba Chinga kiechi asomo yugo yoyo nigo aba wakilishi baba nginabo ba kasiasa asabange gwakirana abande ekoko ngage gochiko mu mwaka 2027 bachore oyomobo Polikapukara Norwotyuru Jerusha Momanyo yuru mwakilishi w'abasobati kurwase county ya Nyamira asama tukabwa ngo igani gagendere ko bagakwe yakireko kungano aregeti asobocholi na nene bole busyo asekero kirikyo bo governor na ninajua nitawashinda nyinyi. Ombeni, niombe mazuri, tuende pamoja na nyinyi. asomo yego nyara ko bagokoreka na aseskuriga ya matutu PAG ningana ya nyara ko bagego sara kurwase menu y'abasobati abanga bo bayikirana sajaiga na nene bali bacholi kurwase chinsemo au ime ye chintanda au ime yensiga ya Kenya ukwanekereki abasobati abanigo bagendere ko bakobobolia Umunyamira kunyara ko baga komwa Jerusha Momanya maguru asekirgo kiryakyo hobo governor asekiringa umusobati na bakunyara ko baga kugamba asebarwa emebwekana buna kurwa ase county ya Homa Bay eyo ikorawa muno musobati yo gendete ko baga kokolya buya kende gikomi. Mama Ntoro, munapenda mama, muangalie vizuri mienendo ya mheshimiwa wetu Jerusha ambaye anaendelea vizuri kuwafanyia kazi. Mama ni gavana. Jerusha amefanya hajafanya? Wangapi wanasema Jerusha gavana 2027 makofi. Si mimi nimejionea. Hii siasa imeisha Jerusha, naona unapata taabu. Wewe ukae tungoje 2027 tukuje tukuapishe my dear. 2027 huyu awe gavana wenu, muone kazi ya mama vile inavyokuwa. Sumasangerekano yigabo yigo siasa cha Kenya kwanza niko chanyara ko bachigwakwa ase bagendere ko bagotebanga goikabanya ko bagusira serikali eyera service bunenjere ya moyo kwenyolera magendero kurwa chinsemo Sisi ni Kenya kwanza. Na Kenya kwanza mmeona broad based government. Inamaanisha Kenya tunatakana tuungane, tuongee lugha moja, sisi wote ni wa kabila la Kenya. Yule analeta ukabila afanye nini? Ashindwe. Sasa sisi watu wa Nyamira tunataka kazi ama tunataka kelele? Sisi tunataka kazi. Tuendelee na kazi. 2027 ikifika siku ya kelele tutafanya kelele siku hiyo. Lakini saa hizi watu wa Nyamira, watu wa huko kwetu wapi, kila mahali Kenya wanataka maendeleo, na tunaambia president wetu hakikisha maendeleo imefika hapa Nyamira. Nani anataka tulete His Excellency William Samoei Ruto hapa alete maendeleo? Nionyesheni kwa mkono. Asante sana.
Waigojo kabere omokonyi b'umurayo munene bw'ensomo Rigathi Gachagua niganyare ko bagagusiemwa ebiara na nene kurutwa magena ge siasa ase chingwana cha nyare ko bagakubwatoka bwango mono igoro yabo bugia imeyensi ya Kenya. Kuna jamaa wa kwetu ambaye anajifanya yeye ni dikteta. Anasema sijui ukienda hapa unafanyiwa hivi. Ninataka kumkumbusha, hana mamlaka kamwe. Tulitoa kule bungeni na tukamwambia sisi udictatorship hatutaki na tukamondoa. Kwa hivyo usifikirie ati wewe uko na power, you are so powerless. Kwa hivyo hata ukiambia ati hawa artists wasiimbe, wasiende kudance pale, ati sijui watu wataenda. Ni wewe, ikiwa wewe hutaki kwenda kudance dance ya Samido, wewe kwako na bibi yako na mtakuwa sawa. Sisi tutaenda huko na tutachapa muziki vilivyo. Gingo ripoti rigetasini kia wanjete kia Gatembe kurugigeiga aschinseme chiga chia matutu meyewadi ya gasima ebunga ya Bugututu wa Masabe County ne ya Nyamira inchigo nguruko Polycarp okara ekero twakorokoro ase abangina abo yani aba wakilishi babangina abaishimiwa abo bonsi niwo ase litwankobori alibori lielitkunga ine ase kakiabango iga nigo ogwita kwa bantu gwachakira comment kana nainde ine ogwita kwa bantu ase kakiabango iga nigo kwabere go comment kana ine inki torakore nyogi achakira okora kana gabo turikere ase namba erase TV yao 0726 447 367 0726447367 oigo nabo ogoturikira gwetera ase mtandao oito o Facebook Gatembe TV nabo oigo nabo ogoturikira gwetera ase mtandao oito o YouTube Gatembe TV boringa ebikorwa by'abantu kwita ase bwango iganigo byamentekanire chakanire taliao asole and then maya goturikira gwetera ase 0726447367 kero kwaturikira kuraona goturikira baigo ase YouTube account yeito na Facebook Gatembe TV kero twakore kurwa soroboti uru igotokanda ase oroboti rwabene na igorobonga asoroboti rwabene ikega nigo musekito Daniel Ontiri ako tarera koseni gakora tuira mae gake eki egetaseni kya Gatembe kyaberege okora n'abantu bari no konyora wense babeire bagukonyeka Daniel Ontiri yakora abuko igwete torobotyo Ugo chakigwa kwegetaseni kya Gatembe TV na kiria kiredio eto tabango no mwana to by the way kuri ya Gatembe FM 102.7 ikikubatire birengo byemyemo na ibire nugutaisa na ibire aso bagatakati bumucyo bosongo nigo ekyo kyagenderere koba egesie kenene aso mugusi ase chinsemo ao asensengima gwetera aso gokogokya ogogosemia na gukumanya Gatembe nigo kiregetaseni na mbeyemo kyumugusi ikigotoka aso mucyo bosongo ikyo kegokora uburalie bwaye ase kegusi na kenyorire nonyene byegwe binge aso bokoreri obuyense yoburai bwe Obed Mokuwa bunu mo director Barigeze muri cyakise Nyamira County n'ekise mechigati twetane by the way kuri megerero bari gusina Kenya at large wetera asa mangana maya ase kyonga chiamate ao chagendere gokonyeka na soroboti rwabene eikiga nigo twamurikira emubekano meke yigetaseni kiga kegwetogeria na yarorekanire koreta matunda magaga yo kumurikirwa kwemechando y'umusubatyo mukuru ase Kenyoro gitongo ya kabire ikigotoka marani ase county ya Kisii uyore omotakanwa na usinyire enchira yo komenya na bana bae ase baringi gutwerwa nigo magae banyore tobokonye na gwikekero tokogende mbeo nyumba bagachirwa yarire na yabere tayari basoe na komenya na bana baye na kurara sama cha hichirense kene ngyo kyalengo
abarangeti mbale ngana amaturesi njenge ndojokana amatebi asante ngamo ayari akori TV yetu ya Getembe mono Getembe fraternity ngo bakira ngambu ya mono ase uko enlighten abantu na kulete binde bibinda asobora bwibinde bitamanyekaniti kero kende buna ntwe konyora ase buna maiga na bokonyoranga obokonwo bombororo lakini mbuli goika kumanyekana wetire TV ya Getembe oroche twamanyito mungino na bwato bokonwo muntu ndi nale manta ali mangena mbanda nero bwato bokonwo TV yetu ya Getembe amuregete tukamokonya chikesi yange twakorera almost 60% twachimanyire gwetire Getembe TV na Getembe radio kurase kenyoro gia chaburuti boigo ekore kyabana batano noyomo abatigetwe baliboka na bayibuli na bagenderete gwetera emechendo ao igatia bubulemerwa wechindagera amasomo chianga ne nyumba ndigo nabarabwo banyore tobokonyi niyiga nere nyumba bamenyeterero asokugania kumanya igoro na bagenderete na masomo nigo twagendererie sabari to wikase skuru yoboroso ya St Paul's Marani ase bagosoma na kurengana no mwalimu munene abaroki wabaiga nigo bagokorie biya asa masomo asa matuka bwango iga kurengani gwanenchera bagakorera masomo abakonye bataramurekerwa na gokonyeka ase class ime abarimu karo bako amatemu assessment abaroji bomburu vikuru esibarenge na esibarebona so toko wakirambi yamuno ikyagera abana ubonsi no bale babwate uniform chisaine babwate ndagira bakoria abana bambaga ndrete bia na sibamenyete mbamete bia nichanga chao nangora chile chingia so ni washukuru sana kwa ile mlifanya bidii mkawasaidia angalau waendelee kumaliza ubwigenwa wegetaseni kya Getembe ni bwamentekanire asomugusi mono aso wasioria alia tukeire hasi binyoro koyirera yagendere gwanchuwa nabantu abange gatiabo abana boda boda mbya mono Getembe TV aso gotareraga aso muchomarani Getembe TV ko uryanga tokubekwa mane twanye tambwire nande dengire kigima nande astate ali kubwata ngubwatere kerase una ntwa na boda boda botambe kiro mundawa chatanga Getembe TV ne station yerengia no bere te lazima ngobere bitunu boronga ngengo kubwata no bere nyomba na bere getongo imo kubwatere asense mwende Obed mukwa nigarwese geto asomugusi no lira gocha kubeka omukia obotuko no mugaso aso kubeka mirubuli mikirenu yoko ene kebuna egetasene kiga kyagendire kobana mbemo aso gosemia gokoko kena gukomanya okoreke ne TV bitaseni sai byabire binge imiyagusi yaito TV sai nabo kirange sano na isatu kiredi nabo kirange komina yamo nendo notorase egonde yonse korende kero ya mongo standard autos kero ya mona bwato korekana kwae gosogotena kwae osogwas ogosioka kwae na kero ya mongo nyorare kewa kia ya segasi ria gokora osokero ya mongo bekero ale gutwa yae etambe to bwate gutwa kurasa omugusio monyene omugusio twanchira sama tukamangi omugusio twegende no omugusio otoikirange nento twikiro omugusio yange asa ikiagera ekero ne byogo biko bekugusie ye bakuranga inenge taseni kere getangani inenge taseni kigego kekuberwa mangana manya getaseni kiole egeni aso kwege na kwanza batanga Getembe getaseni ki nyona matangazo agote abanga Getembe nase nje yayo twabire byagwa au mnabona to bateke otonyo ko rwase gusi excellence gospel awards ekine ejana mamerani akorekana omwaka oria na getaseni kia Getembe tokaba the media station of the year yani tokabe getaseni gechore ki omwaka oyo na ana sengi nchomo gusiato chorre mugusiato itabire na hintu bunege taseni tuwe bangire na kweke mitambo yaito na gosemia na kogokia ase bitokora egero mugusio tabanga kweli egetaseni kiane osege taseni nkwe kotebanga na kyo tambwete osena kinganchite Getembe ama ene Getembe television na Getembe FM na kionga kia mwamugusi nkurubatere getaseni kia Getembe litrene nguruku Daniel Muntiri igo no gotebie botambe nintu namba emo bandeni go bakubwati korende karto korabia na bandeni go ba agocha bia eyo Getembe television kionga kwanda somutu kasi keke tokwirana kubate itiri kitubwati Twatire mama ene twatire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwikariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yebutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangwe neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Medfort Hospital nigo ekobarareria a free optical na dental consultation tereke merunge tatu ni tereke merunge etatu neyemo omutinyoega ogatano no mukoega igeraria mbakoe asense moya maiso lens replacement frame replacement eye examination colored vision checking eye infection na allergies diagnosis na eye allergies asense moya mainumbago korere sense megonga dental consultation, routine checkup, dental root treatment, pulpotomy, denture installation, dental extraction, full mouth scaling, na normal filling. Incho abono useba keresimi ase number 0101 001 127 gose 0762 105 575 Medfort gere ase epara ya Kisi Referral Hospital Road incho agobo kalio bwiga bosape. Karibu nainde. Yamate ya mokorwa asensemo ya Gesire sublocation alias location ya Kirera Nyaribari Chache nigo bakorera abana bwabo maga yoyomo obo kogenda goitana gotigerwa chingoma chintindi una omosekito atwalira robotio. Gona imoka igoro mambia konyoru mwana mintoroko asitwalinge gazi asa Marieta na igongoro kwa David Machuka Ontonyi bono kitoko imoka mambia nkanyore ripoti omwana Keni igaitire nando irue asenkendu ingo chikomnyokanga Keni nga keitwa inko igunga ya Keni gachete ocha muino ensemo yerigena abuo asarenge kogenda kweligelia aseigo nkamnyoka ngoteba ngabaminto abantu baminto igo twabere chingiti nto manyeti ngangi togokora ase obwenge wonkorera okorero konene na kyungendrete komanyanga eserikali ito moto bwatesi abagambi baito moichange atoro to chanete ase kyabaire ase ngeyo minto omo ibori utase sukuru orokwa Kennedy abato tondagete 20p abato igwete nga kyabete ngelikia ona bakoreteke
tosaba nyasaye nyakoba okorwanja kwae batoke erinde ekende gekorekana omonene gosaba abarayi baita abange nabo Steve Arika mukwendo mwembu kwense meya Saidi Chanda noyo nomugavana wito omonene Okisi County Mr. Simbarati wacha senge barana kiere bakonye familia abana batiye nabake konye mwako naro gochone sukuru orukende orisinya misinji tagere sukuru orwa Samarieta Viteris gwaro nyagucha nchene ndu nche oyo mwamara Kennedy Kennedy na bado sirireti asira goetera so goitwa na bamura batamanyiri baseita ekenyo aso buyenge ndu gato muchando yoiga ono tutagetoba koi okony ani nindi toko sabanga ondo ora anyara ko konyo konyo muchando na wara takonyo sengenjo mumuro yoiga agare mocheri etakere pi ya bosimotom etakere pi etakere ya nyagitari rende amona ne bintu bide binga maita chamana nande kobwa mono kana chitego buna chisemo kungwana nyombaka chirisa tatuga kanyora mo totale ngororo kerona chiko kamambia kanyona report buna keni nigaitire tu sense moyirige na munali na kerona chitego fuatilia kanyona keni nigaite tu na bantu barwete awawa wacha kumwitira se pae malirigena asare ngosiba karuoga kubori nya yaya ngayo mwishwe pipiare orabe ga kumira ochika Mwaziri Bobo Chenwase County ya Nyamira mo osike Donald Mogoi niga babolirie aba Kenya anene kurase County ya Nyamira abatarerike no murobero bwa serikali usha kwerike bo ekarani goko bakonya chingaki ekarabare n'umucando anene karabarwarire n'abakire asicinye gitari sha nero ya replace te NHIF bari barengara tinge NHIF ne chirane kisheria njirete NHIF uje kuirana kirigia replace te NHIF yekoro kusha na gwakanera na gujoin sha igenge ngane NHIF kwena chire yere hospital insurance fund egere egutenenere karuru warite na abange banyare ko bago tumia sha na kurwarigu ebe no muntu bunekira mauga karamo goje Nyamire itinya gitari ogorero upaswaji turwa kana besa chinde cyose shago gwakana ebe no muswate karako nyora abana bari barenganda ndinda mama bono tiyo ekikeroro boni gansha sha nere gwakanera bari bagoche gitari turiko sabesa chinde cyose naboko nyoro umwana obo nande na ugitwa kwa president kera bono ngo batori chimama kiti atogo president ye mama kiti kwagenda lakini besa tiyo gwakana sinya gitari yetu onye no mwana gwate malaria no mwana urware tandonse ebe no mugako urwarite utegere okorera upaswaji utegere kero kwa vera admitted nyagitari cheto matukandonse sha butenenerere na ende aitutekerwa kana besinde cyose kiyo ko utekere ne kebande kiago onye ne kebande kiago ne namba yago yesi kere kero kurwarigwa e coordinate butumugo cyase namba yago yesi igono ko imiza abantu bito banyamira n'abakanya bonsinga sha koparere sha na wewe tumeka se dispensary sha tumekera se health center na sha tumekera se level 4 gose level 5 gose level 6 hospital ya gitari tu ya Nyamira County Referral Hospital buyere na negende to for services ase level yere lakini ntora ikira ke wangu irito to koba to gende to improve kera ritko to gende to ko comment vi fa se gitari yega to gende to commenta chirum cho abaruire kurara se gitari yega tugende tukomenta ubusafi bwito ebene bitamba biri bakorarira ebenkende tukendere tuko gotema kabisa tunyara go solve amagana ya machi ali kiro muntu akora goteba nga macha tutete to solve amagana ya machi rimo tukori piese nyegitari yeito ya Nyamira abamenyi ba Kenyenya na esemo yerio kendo niyo bano mo komagega
yerigena ryoboroso kobekwa ase ogokinia enyagitari yerio Kindo Adventist Mission Hospital. Mimi kama mtu binafsi I support the church kuanzia pastor kuteremuka. Iko maneno nisikia hapa nje, sijui wachungaji ya kanisa, sijui akina nani wanapepa matawi kuandamana kusema pastor must go. Hiyo lazima mkondemu. Na watu kama hao pia muwaombee watoke kwa ile dini ya uwoli, wachwe taratibu ya kanisa la Kiadventista inasema nini. Si ni kweli? Umondo kubogolia matogoche kanisa nga pastor must go. Akyo bunobo Kristo. Siku ya leo tulikuwa na sherehe ya kuanzisha jengo mpya katika Riokindo Health Center. Tunaanza kuanzisha jengo ambalo litakuwa na maabara ya kisasa, pharmacy ambayo ni nyumba ya dawa na theater, pamoja na morgue ambayo pia itakuwa inasaidia mgonjwa akisidiwa kama amelala anawekwa kidogo kabla ya kupelekwa katika mochari kubwa. Hospitali yetu iko registered katika SHA na kwa sasa hivi imefanya huduma kubwa sana katika maeneo yetu. Kile ambacho ningehimiza watu wetu wa Riokindo na wa nje ya Riokindo na washiriki wetu wote wa makanisa wa Sabato hapa eneo la Riokindo na nje waweze kujiandikisha, kwa sababu huduma hiyo itasaidia wagonjwa wetu wanapopata shida, serikali inawalipia. Kwa hivyo ninaomba sana kwamba tuweze kujiandikisha ili huduma yetu, ili huduma ya SHA iweze kusaidia wagonjwa wetu wanapokuja kwa hospitali. Ninawasihi sana tuweze kujiandikisha kwa wingi. Sisi kama kanisa tungehitaji maendeleo kwa mashule, maendeleo kwa zahanati zetu, maendeleo kikanisa. From this facility because it has now been enrolled in SHA. So we're very happy. We are laying the foundation stone today, and this dispensary is going to help all the people of this area, including people from Magena and other areas like Magenche. So it is a church project, and we are happy to be in partnership with the church for development to move forward. We are very certain that together with the church we are going to move forward. Nasabire abantu baito bechinsemo eso wanja kwaino akara enyagitari yaite kobekerurigena tigante ngo modisio ito kwanira mangana amaya igoro ya magandarara nyagitari eri ntotagetebuye kana chiskuru chaita igogo nari gusaba abantu bonsi pia semore abarayi baito abantu bechinjerende kinde chonsi mochumbo ito mo emusio ito mogabano ito igo nari gusaba moji chaiga so mochorio Kindo mo support chiskuru chaito nabo igo mo support enyagitari ya Riokindo ainchege ntonkeri narorire nga omogoko monene ase rituko ria rero ngochikobeka tore enyagitari yaito boroso naende nyare kobekwaga chibuya nyare kobeka konya abantu baito ase ngencho nga ainero twaganeti gatusabe nyasatu ya mano ndo chichinsa chiana chakire kwanga ase obwango na singenche yo gontegete koko o somero chisemes iberisato ase chisemes chirikwarikire igoro yo comment kana ko ibikora by'abantu weita aso bwango iga Angelina kura chinsemo cheke gochi ebikoro byo weita byamente kana mono asa matukaega ndeno ya kurukwanga nere Yusuf Yabanga kutoka Marani. Mimi nataka kusema hivi, mauaji yataisha wakati kwa sababu za kiusalama na sheria za utangazaji singeweza kusoma kwenda chini kwa sababu ni kinyume cha sheria. It has increased by 88%. Call up your children from Otuori. And then inchenje ramaya unsongo ngoteba nga igaba mentirweita asingencho obulemerwa nebinyugwe bibe ebingi byechire. McDonald Getwambu kurwa masongo maafisa atebe nga chi SMS nchire bona nchenta nyari gosoma asingencho kwachirika
kwa sababu one za kiusalama. Ya pili, tuko na maadili fulani ambayo tunafuatilia kwa bintu mbere turasome ne bintu mbere singa chinsa tumana chinsa inye bali bonse babu aterana amo na intwe atebianga korwa asense me manyeru akorko Wilson Makori aba sakibaito bonsi ase mwabeta ase mwatwariganeria amayaye yakorokera ensemo. Tunashukuru sana chinsa inye, tutakuwa hapa asinge nchoko ene kianga kira elimo ya beirubia asole na kira elimo na chiri twatigalie chika chinsa inye, tutakuwa tunakufahamisha nchikoro kwa mkate enok chinga kichinyoro paka chinga kicho Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Umurigereria bwekera mukimaise kikia getembe ritukoria rero toyota bana ki murenda biro muitanga bi etari ya musaraibu murenda biro muitanga bi etari ya musarairo igonga ki ekarore ndete bintu byao bichogete bintu byao buya umaiteke karena akorireke ndi mami chenkoreke na kiende koreke nabone kina akora muisonde igaye bono igure ndete ayo toli musaraibu toli you are not less toli omuntu ro muisurumbu ayo murenda biro muitanga bi etari ya musaraibu no muntu umworo na ndo tebangete igo eyene nkwana ozenga twebange se bintu bitokora kurituko wichirinde liegere tugwenere kenyoro tugwenere gesaku Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwaye nyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone